Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kuaka! He kuaka! Āe rā, he kuaka e toru. He manu heke te kuaka. Ka tau mai ki konei i te koanga. Ka tau mai i te koanga. He tino roa ngā ngutu o te kuaka. Ngutu roa. Hei ngutu roa hei werowero haere i te paru ki te kimi kai. Werowero i te paru. Ae rā, ka werowero i te paru ki te kimi noke iti me ētahi atu kai pai pērā i te pāpaka. He noke iti, he pāpaka. Koia rā, he pai ki te kuaka te werowero haere i te paru. He pai anō ki a ia te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, Maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Tātaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kuaka i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Kuaka i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora Papa Rākau! He rawe te kanitahi ki ngā kuaka? Āe rā! Āe mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. Kia āta titiro tātou. Ooh! Yay! He aha tēnā? Aua! Bā! Umm! He kararehe tēnā. Āe, he kararehe. He aha? aha rā te momo kararehe? He wūru kai tōna tinana kia mahana ai ia. He wūru! He wūru! Ka mutu, he tino reo tōna! He hipi tēnā! He hipi! He tino kararehe te hipi. Ka kutikutia ōna wūru ia tau. Ka mahia he mea ki ngā wūru kia mahana ai tātou. Pērā i te kākahu mahana. Me te paraikete mahana. He mahana, he mahana. Āe mārika! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He whero, ko taku tae. He manawa whero. Kia ora! He kai pātītī te hipi. Kia tipu ai ōna wūru. Kai te kutia ngā wūru o te hipi kia kore ai e wera i te raumati. Ka mahia ngā momo mea katoa ki ngā wūru. He kākahu mahana. He paraikete mahana. Me ētahi atu mea maha tonu. Ka kite! Hipi! He, h, tēnei pū. H! Me ako tātou ki te tuhi i te pū h. Āe! H. Kia rua ngā rārangi hāngai. Ko tētahi rārangi whakapae ki waenganui. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki ia taha. He rārangi whakapae ki waenganui. H. Yay! Āe mārika! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini ki tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu puru turu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Hipi! He hipi! Me tuhi e tātou te kupu. H. Kei te pirangi tātou i tētahi h. I. T. Mm, kei te pirangi tātou i tētahi t. Kāo. A. Kei te pirangi tātou i tētahi A. Kāo. E. Kei te pirangi tātou i tētahi I. I. P. Kei te pirangi tātou i tētahi P. I. E. Ū, ka pēhea tētahi atu i? I. Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī. kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Hipi. He aha te pū tuatahi o te kupu hipi? Hipi. H. Tino pai! H. Āta whakahuatia te kupu hipi. Hi. Pi. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Hi. He. I. Pi. Pe. I. I tuhi koutou i te kupu hipi? He. I. Pe. I. Hipi. Hipi. Yay! Koia rā! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He tino kararehe te hipi. Ka mahana ia i ōna wūru i te takurua kia mahana ngā rā kua kutia ōna wūru. Kātahi ka mahia he mea kia mahana ai ko tātou. Hi, pi. He hipi! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? Ko Tuatara. Ko Tuatara. Āe rā, he tuatara. He kiwikiwi, he parauri rānei te tae o te tuatara. He kiwikiwi, He parauri. Koia rā Ngāti Tākaro. Kia kino te makariri i te takurua. Ka moe roa te tuatara kia mahana anō ngā rā. Moe i te makariri, oho i te mahana. Koia rā, kia mahana, kua oho mai te tuatara ki te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā. Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Papa ka peke peke paku paku e Tai ka oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Tuatara i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e whakaatu atu he aha tā Tuatara i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora Papa Kai! I pai te kanitahi ki te tuatara? Ae rā! Ae mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! Hmm, he waka haere moana tēnā mea. He rā nui ō te waka. He rā! He rā! Kua herea ngā rā ki te pou tino roa. He tira ērā. Kua herea ngā rā ki te tira. Tino pai Ngāti Tākaro. Ka pūhia ngā rā e te hau, kua tere te waka. Ka huri te waka i te ao ki te heri tāngata, ki te heri utanga ki tawhiti. Ki tawhiti. Ki tawhiti. Ko ngā kaimahi o runga, ka kīia He hēramana. He hēramana. He kaipuke tēnā. He kaipuke! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kōwhai, ko taku tae. He tapatoru kōwhai. Kei te mātakitaki waka ngā tamariki i te whanga. He maha ngā momo waka haere moana. He kaipuke rā ētahi. He kaipuke heri tāngata ki te hararei. He kaipuke kawe utanga ki tawhiti. He waka anō ka haere ki te hī ika Hei kai mā tātou. Te āhua nei kua kitea he kaipuke hei heri haere i a rātou. Kia pai te haere. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kaipuke! Ko K tēnei pū. K! Me ako tātou ki te tuhi i te pū K. Āe! K. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. He rārangi tāhapa ki te mauī. Me tētahi ki te matau. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha. Ka heke tāhapa ki te mauī. Ka heke tāhapa ki te matau. K. Yay! Āe mārika! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Kaipuke. He kaipuke. Me tuhi e tātou te kupu. K. Kei te pīrangi tātou i tētahi k. I. T. Mm, kei te pīrangi tātou i tētahi t. Kāo. A. Kei te pīrangi tātou i tētahi a. I. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi i. I. H. Ū, kei te pīrangi tātou i tētahi p. I. U. Kei te pīrangi tātou i tētahi u. I. K. Ū, ka pēhea tētahi atu k? I. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi e. I. Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kaipuke. He aha te pū tuatahi o te kupu kaipuke? Kaipuke, K. Tino pai, K. Āta whakauatia te kupu kaipuke. Kai, pu, ke. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Kai, ki, a, i, pu, p, u, ke, k, e. I tuhi koutou i te kupu kaipuke? Kai, pu, ke. Kaipuke! Kaipuke! Yay! Koia rā, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He rā ōna. He tira anō. He hēramana ngā kaimahi o runga. Ka pūhia e te hau kia tere ai ki tawhiti. Kai, pu, ke. He kaipuke! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu piri tuunu fu Tākaro Time! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He tūī! He tūī! Āe rā, he tūī. He korihi tonu te tūī. He huruhuru mā kei tōna korokoro, he peruperu tēnā. Kia korihi te tūī, kua korikori tana peruperu. He manu korihi te tūī. Āe rā, ko tā te manu he korihi, ko tā tātou he waiata. Ka waiata te tamariki, ka korihi te manu. Tino pai ngā tītākaro. He pai hoki ki te tūī te kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā. Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Tui i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e whakaatu atu he aha tā Tui i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākau! He rawe te kanitahi ki ngā tūī. Āe rā! Āe mārika, kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! Hmm, he maha ōna wāhanga. He papa tētahi. He papa. He aha tēnā i a koe nā? Aua! He mataono tēnā āhua. He mataono. He rerekē te nama o ngā ira kai tēnā, kai tēnā mata. Me kaute ngā ira nui katoa kai tēnā o ngā mata. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono. E ono ngā ira kai tēnā o ngā mata. He mata ono tau tēnā. He mata ono tau. Ka pīroria te mata ono tau Kia neke ai koe i te papa. Kia tūpato, kei tau atu koe ki te nākahi. Auē! Auē! He nākahi! He kēmu tēnā. He kēmu! He maha ngā momo kēmu. He pārekareka te kēmu mā te tamariki me te pakeke. He kēmu pārekareka! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He wai poroporo ko taku tae. He whetū wai poroporo. Kia ora! He maha ngā momo kēmu pārekareka. Pīroria te mata ono tau. E hia ngā ira kei a koe? Koirā te rahi o ō nekehanga. He rerekē anō te kēmu a ēnei tamariki. He tino nui tēnā kēmu. Te āhua nei he kēmu pārekareka. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kēmu! He m tēnei pū. Ne. Me ako tātou ki te tuhi i te pū m. Āe! M. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. Ka hoki ki runga, ka heke tāhapa ki te matau. Ka piki tāhapa ki runga, ka heke hāngai ki raro. Tēnā anō. Heke hāngai ki te taha, heke tāhapa ki te matau. Ka piki tāhapa ki te matau, ka heke hāngai anō. M. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Kēmu! He kēmu! Me tuhi e tātou te kupu. te pīrangi tātou i tētahi K? Āe! P! Kei te pīrangi tātou i tētahi P? Kāo! E! Kei te pīrangi tātou i tētahi E? Āe! Me! Kei te pīrangi tātou i tētahi M. Āe! U! Kei te pīrangi tātou i tētahi U. Āe! Koia rā! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kēmu! He aha te pū tuatahi o te kupu kēmu? Kēmu. Ke. Tino pai. Ke. Āta whakahuatia te kupu kēmu. Kē. Mu. Ka tika. Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Kē. Ke. E. Mu. Me. U. Kēmu. I tuhi koutou i te kupu kēmu? Kē. Mu. Kēmu. Kēmu. Yay! Koia rā. Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He maha ngā momo kēmu. Ka pīroria te mataono tau kia neke ai koe i te papa. He pai ki te tamariki me te pakeke. Kē, mu. He kēmu! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā Te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu ku munu piri tu fu Tākaro Time! Kia ora, ko A ahau. ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kōtuku! He kōtuku! Āe rā, he kōtuku. He roa ōna waewae me ōna ngutu. He roa ngā waewae me ngā ngutu. He koi te pito o ana ngutu, he pūhuki rānei. He koi, he koi. Āe rā, he koi. He koi ōna ngutu kia pai ai te wero kai māna, pērā i te ika me te poraka. He ika, he poraka te kai. Koia rā, he pai ki a rātou te ika me te poraka, he pai ki a rātou te kanikani. Oh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, Maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kōtuku i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e whakaatu atu he aha tā Kōtuku i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākau. He rawe te kanitahi ki ngā kōtuku? Āe rā! Āe mārika. Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He aha te tae o tēnā mea? He kōwhai. He tōtika te āhua, he ānau rānei? He ānau te āhua. Ka rawe! He kōwhai te tae, he ānau te āhua. Ki te pīhoretia te kiri, he kai kei roto. Pīhoretia, he kai kei roto. Koia, koia, he panana tēnā. He panana! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kākāriki. Ko taku tae, he tapawhā kākāriki. He hua rākau te panana. He kōwhai te kiri o waho. He mā ngā kai o roto. Me kai hou, me mahi keke rānei, me whakarākei keke rānei ki te panana. Te āhua nei kai te tunu keke panana rātou. tino reka! Panana. He N tēnei pū. N. Me ako tātou ki te tuhi i te pū N. Āe! N. Tuhia he rārangi ki te taha. E hoki ki runga, ka tuhi rārangi tāhapa ki te matau. Ka piki hāngai ki runga. Ka pai. Tēnā anō. E heke ki te maui. Ka heke tāhapa ki te matau. Ka piki hāngai anō. N. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Panana. He panana! Me tuhi e tātou te kupu. P. Kei te pīrangi tātou i tētahi p. I. U. Kei te pīrangi tātou i tētahi u. Kāo. A. Kei te pīrangi tātou i tētahi a. He a. I. E. Kei te pīrangi tātou i tētahi i. Kāo. Nē. Oh, kei te pīrangi tātou i tētahi n. Ai! A. Ka pēhea tētahi atu a? Ai! N. Ka pēhea tētahi atu n? Ai! A. Ka pēhea tētahi atu a? Ai! Koia rā! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Panana. He aha te pū tuatahi o te kupu panana? Panana. P. Tino pai! P. Āta whakahuatia te kupu panana. Pa. Na. Na. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Pa. P A. Na. N A. Na. L A. Panana. I tuhi koutou i te kupu panana? Pa. Na. Na. Panana! Panana! Yay! Koia rā, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou, te tuhi i te kupu o te rā. He huarākau kōwhai. te panana. He ānau te hanga, he kai tino reka. Me kai hou, me mahi keke, me whakarākei keke rānei ki te panana. Pa, na, na. He panana! Ka tutuki i a tātou, te tuhi i te papa o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono pora kawana po A e i o u Uhu ku munu puru tu unu fu Tākaro Drive! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ooh, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He ruru! He ruru! Āe rā, e whā ngā ruru, karu nunui. Karu nunui. Moe ai te ruru i te awatea, ka kimi kai i te pō. Moe i te awatea, kimi kai i te pō. He koi ngā taringa o Ruru. Nā konei i kitea ai he kai i te pō. He pepeke te tino kai a te ruru. He pepeke te kai a te ruru. Koia rā, kia mutu te kai, kua kanikani. Ooh, yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani, me waiata, yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu i hoatu ai ki a koutou. Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e whakaatu atu he aha tā Ruru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Papa Rākau! He rawe te kani tahi ki ngā ruru? Āe rā! Āe mārika, kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! Umm, he pai te āhua, he pai hoki te kakara. He kai tēnā mea. He kai, he kai. Ka taea te tapahi. Ka mahi henewiti. Ka tapahia hei mahi henewiti. Āe rā. Me pani ki tētahi mea pai ki a koe, pērā i te pīnati pata me te tiamu. Umm, he pai ki au te pīnati pata. Ooh, he pai ki a au te tiamu. He parāoa tēnā. He parāoa, he parāoa reka. Ka pai Ngāti Tākaro, he parāoa tēnā. Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. Kia ora! He maha ngā āhua o te parāoa. Ka hokona i te toa, ka mahia rānei i te kāinga. Ka mahia te parāoa ki te wai, ki te īhi me te puehu parāoa. Kia maoa mai, kua kainga. Me pani tō parāoa ki te aha, tamariki mā? Ka kite! Parāoa. He r tēnei pū. R! Me ako tātou ki te tuhi i te pū r. Āe! R. Tuhia he rārangi hāngai. E hoki ki runga, ka huri ānau ki waenganui. Me tuhi he rārangi tāhapa ki te matau. Ka pai! Tēnā anō, he rārangi hāngai, ka huri ānau ki waenganui, ka heke tāhapa ki te matau. R. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu kuru tu Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Parāoa. He parāoa. Me tuhi e tātou te kupu. P. Kei te pīrangi tātou i tētahi p. I. U. Kei te pīrangi tātou i tētahi u. Kāo. A. Kei te pīrangi tātou i tētahi a. I. R. Kei te pīrangi tātou i tētahi r. I. A. Ka pēhea tētahi a? I. O. Kei te pīrangi tātou i tētahi o. I. A. Hmm, ka pēhea tētahi atu a? I. Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Parāoa. He aha te pū tuatahi o te kupu parāoa? Parāoa. P. Tino pai! P. Āta whakahuatia te kupu parāoa. Pa, rā, o, a. Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Pa, pe, A. Ra. R. A. O. A. Parāoa. I tuhi koutou i te kupu parāoa? Pa. Ra. O. A. Parāoa. Parāoa. Yay! Koia rā, ka wani kē Ngāti Tākaro. Ko ia kei a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou, te tuhi te kupu te rā. He kai tino reka. Me tapahi ka mahi henewiti. Pania ki tāu i pai ai. Parāoa tino reka. Pa, rā, o, a. He parāoa! Kua tutuki i a tātou, te tuhi te kupu te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie. E kuhu ki te moenga, takoto.